We the village people eat like this. Do not leave the bone marrow or do the ka chik mang pang ya di ta ka ta. Hi guys, today we are going to cook chicken thigh. Now, chi toh sawp di ka ta maw. It's good to wash with salt and water thoroughly. Tuna hian tui ah ka sawp mek a, tui pawh ka chhung leh a, tunah hian ka sawp leh dawn a ni. Sawp sawp hi a ṭha a nia, val set set zing tai tui chu. Sawp zo ta, tu hi a gei haw neu cha cha va at ka. A sungah a chi lam a cha a marum a rang lut theina ding a kha a gei neu cha cha ka va at kek ahi ma. Tu hi ka sawp thiang zo ta, adding some chili powder, salt, and then turmeric powder, then chili, local chili powder hi maw hi pen hi. Local chili powders and massaging. This is the massaging, and I forgot ginger and garlic. Okay, this is ginger and garlic. I will marinate it this for 1 to 2 hours, and this is wall pepper. Okay, marinated. Marinate zo ta. This is it, the sak mel is, and then we'll start frying the thigh. Muay thigh. Muay thigh is getting fried right now. This is it. The thigh end is and done with frying muay thigh. Hi, welcome back to my channel. Today we are going to have chicken thigh. This is chicken thigh. Ironba, thangjing ironba. Then this is cucumber, well pepper, cucumber and onion and bean, then coriander, and my favorite soup, bean soup. Okay, let's pray. Amen. Okay, let's get started. Okay, let's start eating. The entree is coming up. At the done wraps. And the ironba, thangjing ironba. Tu jingkal ka va hawl e, tui di dan le. Ngai ngam sing e. Tui ni. Ka lipstick mang pang dia di ta. Ka ta. Perfect. Tui ironba perfect ahi ziang in ahi. Tui na lam, tui chu lin ta lo. Thei koi deu ma. Very twist a ni mai a ni. Gimnam tui dan. Ka garlic. Nang so hem le. Onion kine giat hi. Lak um thim. Ai, ti kha ka sei nuam e. Paite na hi a, ipi zia a Paite ham na thaw lo ham a ti tampi a um in. Chuchu, Paite haw Vaiphei ka hiu in. Kei ka sun Paite YouTuber haw la a, Vaiphei ham kithawna na a, Thadou Kuki ham thaw ding a ni ga sei kin. Chu khaw puai. Thaw zong thaw, a bon ka thaw thei hi vang a, eihaw, i tribal haw hileh, pau, ipi pau tam zong leh, kihesuak kei Vaiphei hi, Thadou Kuki hi, Hmar, Paite, Lusei ti hi, min thaw zong leh kihesuak kei hin. Chuchu a siatna a um pua'n, pau hi het tam de hin, pau het tam nuam lo chu mi lungneu haw hi nuam in ahi. Chiziak chun pau, ipi pau thaw zong leng, na het tho tho hi a na, pau chu pau ahin. I het tuna bai pen ahi, chiziak chun na hon zong, na kithiam chu lam pau, chat chat pau dang dang thaw thei di. Kigot chiatna te na. A zia chu, eihaw tribal mai mai hin koi, nam 1000 2000 a nam ka ti. Pau 1000 val um la a eihaw pau het diu ham. Chiziak chu pau tam zaw hi, pau dang dang haw zaw hi, Thadou, Kuki, Hmar, Paite, Lusei leh Meitei, Manipuri le na. Bon a kithiam chu te ti chu kan sei. Ei pau bawl bawl thaw di hi a, nei sina hi. Mi pau na het chu nang a knowledge tamtak na nei be di ziak chun. Min zong a ngailut diu hi. Ei pau bawl thaw di guat lo le. Na kit tau te. Very twist. Ngaina um lo, very twist a ni. ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯍꯩꯕꯅꯦꯀꯣ꯫ T-shirt bang kâk ta sa ta lo. A sweat zo thei leng dawk la kilawm. This one, I marinated. 2 hours. Tui lutuk a ni. Thangjing le mu chaw um ta. The Thangjing is only the most safe. Don't know what to do. And one thing, sappau ka thaw zel hi, mi khat leh ni kipilsak uh khun, grammar a dik puai. As I am a village girl knowing only tribe language, I don't care about what grammar. Sapte bawn kihilo bang bawl grammar ka care care dia. Ei pau tiang khat man le he le sam lo. Chani ka thaw thei le hun se. Ka in ba bei ta le. Neukhat masa, ngeina le chu ti ready sa. We the village people eat like this. Do not leave the bone marrow or duda. We're eating all. So good, eh? Let's skip for dinner. Jada in it, you know what? My mom said they're using all my money because of the mukbang. Sum la mu pha pha la kia di. Cheng khat le ka hop lo di. Okay, let's end it now. And thanks for watching. Ding.